phakathi kwemilenze abuye ekhapha igazi ehlafuni uyabuza umvolfu ubutya ntoni nantiyangam uthi udyakalashe hayi bondini nditya amatyala ram uthi umvolfu uyenza njani naloo nto leyo namfondini abuhlungwangana uthi hayi indoda iyanyamezela ankwile nomvolfu alume athi akunyamezeleki mfondini kawundixelele wenza njani na wena uthi no unyamezela mfondini indoda iyanyamezela ya kanti ngexesha tshoyo udyakalashe uminca itakane legusha utya itakane legusha namhlanje xa abahlali beklininkindi yabo begxotha izigebenga kuthiwa bathathela umthetho ezandleni yes kutsho indoda yona ongenawungena nongena emzini wayo kuba kukho izecurity kukho ikhamera xa ingena emotweni ihamba nee-bodyguard eziphethe izibhamu ngazibini ngazithatha ya xa ifika kubahlali ithi akhona amapolisa azawunigada nyamezelani yibani nomonde kunjalo nangoku kodwa yona inyamezeli igadi udyakalashe utya ntoni amatyalaka utya amatyalakati kanti uminca itakane legusha kuzawufika indoda itinyamezelani ukulamba izinto zizawulunga ngelo xesha yona ihlele ofisini isayini iitsheki zobuqhophololo ityimali mfundo nedayi kunzima emhlabeni ngexesha ookhokho babesenzela intsoku sasingayazi uba kanti bayaprofeta baprofeta ngabashumayeli abaseza kuba khona abakhoyo ke namhlanje abathengisa iintsikelelo zikathixo umntu akhuphe ihafu yomvuzo wakhe kube funa iintsikelelo yawugqiba ithathwe loo mali ile ndoda iyokwenza iingxaki zomzi wayo ayizisebenzeli nebani kwangaxeshanye ii-politicians zifika neli ngomsi kuye neliya kukhathwa abantu ngudyakalashe nabani nomvolo uphinda ndichaze udyakalashe xa isombela ingoma uthi umvolo utya amagqala nam nditya amagqala umvolo utya amagqala nam nditya amagqala ngelo xesha eli cala linesihlahla ulijongise ngapha ngakumvolo eli linefruthi ulijongise ngakuyo udyakalashe utya ifruthi yena umvolfu ngaphaya utya amagqala sikwithuba apha amadoda athetha izinto angazenziyo wona kuthiwe nyamezela indlala kodwa yena uyatya kuthiwe sisigxotha isigebenga likhona ipolisa liza kugada abengagadwanga lipolisa yena satho ndlebe zikhanya ilanga balawula ngesibhamu kodwa thina silawula ngenkunzi elikhwangeli kathikoloshe oko kukuthi silawula ngamampuni asisi bantu ndawo